من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا وشفيع ذنوبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درس ما شرح منهاج محلي بحثا خاپاندنا mêrik û jinik hevdû nîkah bikin, besê mêrik bidin bi yekî ewha ewha ye, jinikê bêjin ewha ewha ye ve ya ebd e, hurre derket carî kole ye çi ye, hurre derket ebd wê şeklî xapandin çêbibe, vê xapandinê xwediyê cariyê kare mêrik bixapîne nikare bixapîne. والتغرير بالحرية لا يتصور من سيدها، سيد جارية لا يتصور. نكره يخاطب شما؟ لأنه ميرك سيد إذا قال زوجتك هذه الحرة ذي حرية معركة الكل أو على أنها حرة أو نحو ذلك يا بنزلي يعني كتشتيختك أوام بيجي عتق بدي أذكرني من اوتوماتیک تی آزاد کردن تبی آزاد کردن اما مرگی نکاره خاپینه چی خوش بل يتصور من وكيله وكيل سيدي وكيلوي في نكاحيات نكاحة جنك أمته دا إجا في صلب العقد أو قبله. عقده بيجاكم ذا وكيلا خويا حرة فلان كسا حر مرتئن كاكر يوجد يأخذ أو قبله يقدر عقده كما تقدم وتدرسه ملك وكيل بيجي من وكيل أخويا حر ياد من تئن كاكر أو يقدر خبرنا شيء ويا بري بيجي أفندم حرة تشويقي ميرك بك بالنكاح أو وصفة. نعم. والفوات في ذلك بخلف الشرط تارة والظن أخرى. الفوات ذي قاصدة يعني اشتكوا مرة أميدك وكي أميدا مرة ويا مر شرطك وكي شرط مرة درنا كذا جانا بخلف الشرط تارة يعني الشرط نتيجة مرد بحر تركبه كله وياخذ تخميل جلوي تمامي هادشي سر باشي نري تام تمامه يعني ك جاري بخدي او قال لي خويتينا كدما ذا حره بدل خدي باشي من شبت كش ما تقدر يامشت من او بل يتصور من وكيله او منها يجك تشنكي والفوات فيه بخلف ظني. فوات أو ظنك مرض دكاك حرة أو جديدة نينة يعني صدر معك. ولا عبرة بقول من ليس بعاقد ولا معقود عليه. يكي كنا عاقد ونا معقود عليه يعني يكو عاقدة السيدة ويا وكيل السيدة شو ما أقول سيدي خاپاندنا بحري كولت خاپاندنا بحريتي لا يتصور كرني وياخذ شيء بقولي إيه كنا عقدنا وإيه عقد كنا للسري يعني كنا ميركو شنكن نبغى نواطي باعتبار تني. معنى فإن كان منها هي خاپاندن جنكبه تعلق الغرم بذمتها. أب غرامتي زمتا جنكي خذت ذكري. فتطالبوا أي بمطالبة كرني بذي غرامتي بعد العتق بشتيكو عذابو أو ذلك بيجي فانت مخاطب دي حقيمة. معنى يعني أو خاطب مثلا تريك ما جو ولد يا واو شيء فلان مثلا. معنى ولا يتعلق بكسبها ولا برقبتها. كسبها تعلق يعني كسبها من جيب فرد عقيبتنا ولا برقبتها وبتحق جنبو دي خاطرني تفوش بطريقة دا ممكن نينا أو جنينا أو بشكل الدنيا. Piştî ku hata azakirinê ew ê wê heqî jê bîst. Mele. Peki welew infasala l-weledu meyten bila cinayet. Tebî ji ber şû mirî hate dinyayê bê cinayet fela şeye fîhî. Divê xapandina tişkî tune. Çima? Lienne heyatehu geyru muteyaqînetîn, heyata wî ne yeqînî ye. Piştî ku ne yeqînî ye, ê wê gavê ê wê ê nebe ku nebe kole sebî. Tişkî tune. Yanî wexta ku bibûna hur bû, seyîdê ew ê dawa heqê wî bikirina. Ê wexta ku wisa tişkî wisa çênebe va sebî mirî hatiye dinyayê, ê wê gavê tişkî jinikê ji tune ye. Lienne heyatehu heyata sebî geyru muteyaqîne. Tamam. Ne yeqînî ye. Men zane ku bê cînayet çi ye, mirî hatiye dinyayê. Belê. Bi xîlafî ma lew infasale bi cînayetîn evê yekî kulmê lê xistiye, zîtkê lê xistiye û cînayet jinikê lê xistin çêdiye weya heb danê kê weya kurtaj kirine wekî ya ma lew infasale fefîhî el înîqadu fefîhî el înîqadu hurren e. Fefîhî li înîqadî hurren ğurretun li warisîhî ala aqîletil canî ecnebîyen kane ew seyîdel emed. Ew el mexrûrî. Dibe kî eger ku ma lew infesele bi cînayetîn beh cînayetê hatibe çûbe, fefîhî di cînayetê de ku çûbe li înîqadî hurren ji bo ku sebî hur çê bîye di zikê diya xwe de, a deyja tê de heye çi? Ğurretun li warisî. Tê de ğurreta ji bo warisî sebîyê re ğurret heye. Yanî ew ê ğurret demek yanî xapandin heye. Na, ğurreta sebîyê ew e ku mesela pîrekekî ku hinkî li pîrekê xist û weya xwe heba bidinê kê bê xebera wê û sebî ji berê bikin, sebî mirî bê dinyayê, a ji di danê ka re ğurret heye. Ğurret yanî? Ev îşte heqê vî ye bê dayînê. Ha, heqê vî sebî. Ha, heqê vî sebî, ğurreta yî tê de. Ew ê di behsa cînayetê de ğurreta sebîyê dibêjin. Tamam. Tamam me? Tamam. Yanî mana teqdîr nizanim bikim. Ez dibêjim ğurreta wê çiqas be, çawa be, çimkî heqîqeta wî ev e, ema çawa be, çisa be, çawa çê dibe, çiqas tê ew kirinê, çawa tê değerlendirmişkinê, ancak ew bibêjin em. Ew ê ew ka wî were danî. Yanî mesela heqê xwîna wî ya. Ğurreta wî yanî xwîna wî were. Ğurreta wî heqê sebiyê ku ji ber diya wî wî dikin, ew ê heqê wî bê didayî warisê wî re. Tamam. Çêbû? Belê. Ala aqîletil canî ê ku cînayetê li ser jinikê kiriye, ecnebiyên kane, çi xerîb be, ew seyyidel emetî. Seyda aqîlet ne eqrebayê canî, aqîlet. Eqrebayê canî ye. Ha. Belê. Ecnebiyên kane, ew canî çi ecnebî be, ew seyyidel emetî ya seyyidê emetî. Erê. Ewil sewan kane ewil mexrûrû. Sewan kane ecnebiyen ewil mexrûre. Erê. He? Erê. Ya evê mexrûrê ku hatiye xapandin ya ew be. Erê. Yani evê Fein kane abden. Yani evê ku vê caniyê re zewiciye ew e. Ew e, mexrûr ew e. Fein kane abden, eger canî ebd be, teelleqet el-ğurretu bi reqebetî. Ğurret yanî ew heq ku digire piştî wê ebdî be. Kingî aza bibe ew ê jê bê teleb bikin. Ve yadminuhu el-mexrûru. Ama tamam ew ê damaniyê têbikişîne. Ve yadminuhu el-mexrûru li seyyidil emed. Ew ê mexrûr ê ku tê xapandinê ê wî têka damin. Ji çi re ji Seydê Ehmed? Çawa yanî? Lê wî xapandiye ya. Ê. Hatiye xapandin ku goya hur e û carî derketiye. Ê. Ê ev sebî hur e. Erê. Piştî ku hur e eger kuxta bata dinyayê ew ê heqê wî ew bavê ku hatiye xapandin ew ê weke kole ye ew ê heqê seyîdê bidana. Îca ewî jî wî dida diçû li ser ê ku wî xapandiye ewî jî ji wî bixwesta. Di vir de jî ev sebî bê kuştinê ew ê çi bike? Ew ev ê ku wî dikuje eger ku ebd be. Ku ebd be piştî ku bê azakirinê ê bi teleba xurretê jê telebe bê kirinê. Ku ji wî sten ê mesela bavê sebiyê ku ê ku hatiye xapandinê ê ew bistîne feqet ew perê ku bistîne ew ê bide kê? Ew ê bide Seyîd. Ê bide Seyîdê Emetê. Seyîdê Emetê lê. Çima? Li tefwîtihî riqehu. Ji bo ku fewat kiriye evî mêrikê, evî xarî, na evî mexrûrî fewat kiriye çi fewtandiye li ser seyîdê? Li tefwîtihî riqeha sebî bi uşrî qîmetiha. Bi dehyeka. Qîmetê sebiyê. Qîmetê cariyê. Ha, qîmetê cariyê, e, rast e. Dehyeka qîmetê qîmetê cariyê çiqas be mê 100,000 be, 10,000 a ê bide wî. Rast. Fehm kir. Çê bû, xweş bû. He? Erê, erê, çê bû. Li'ennehu ellezî ev uşra yê an ew li'ennehu el-qedru ellezî. Ha, li'ennehu el-qederu ellezî. Li'ennehu el-qedru ellezî yudmenu bîhil cenînu reqîqu. Tamam. Ew miqdarê kî ev uşra qîmetê cariyê ku tê damankirinê pê cenînê sebiyê ku kole be. Erê. Sebiyê kole. Yanî ji dehyeka fiyeta diya xwe ye fiyeta wî jî. Yanî li gorî sebî li gorî dehyeka qîmetê diya xwe. Tamam. Weleyse lî seyîdî ji seyîdê re nîne îlla ma yedminu bîhî ma yudmenu bîhî reqîqu. Belê. Ew reqîq bibe damin ji çiqasî re seyîd jî anca ew kare ewqa kare bistî. Zêde nikare bistî. Belê çawa disa bêje? Weleyse lî seyîdî, seyîdê cariyê re nine, îlla ma yudmenu bîhî reqîqu. Tamam. Yanî. Ew tiştê ku reqîq dibe damin ancax wî bistîne, zêde nikare bixwaze. Yanî ev bavê wî yê, bavê wî yê ku ebd e, kole ye û. Bavê wî nîne. Ew ebdê ku mêrik xapandiye, rabiye dê jinika kole aniye, ew çû ser wî ya, ser wî mêrikî xeber dida. Ev reqîq, reqîq kîjan e? Reqîq xar e ya mexrûr? Ew reqîq, ew mêrkê ku vî xwediyê mêrê vê jinikê wê dê cariyê dixapîne dibê hur e û evê ji re dibe merd. Yanî reqîq, reqîq mêrê ko, mêrê vê cariyê ye? Na, reqîq ew mêrikê, ew kolê ku Vî mêrê vê jinikê dixapîne bi hurriyeta yê paşê carî de. Tamam. Weleyse lî çimkî me got kî mexrûr. Xar re. Ev reqîq di vir de xar re. Ne wisa xar re. Mexrûr, mexrûr mêrik e. Tamam. Ew yanê ka wexta ku ew hat mirikî çêbû me got eyê ku sax bê dinyayê ew ê heqê sebiyê bide. Ew ê vegere ser xarê. Eger ku mirî bê dinyayê, bê cînayet bê dinyayê, ew ê xurreta wî kî bide? Ew ê xurreta wî piştî ku mêrik bê azakirinê ew ê xurreta wî bide. Di xurreta wî de ew ê bide bavê, bav jî çi bike? Bav jî bide seyîd. Bide seyîd, belê. Belê. Vel ghurretu me got ew ê ghurretê bide, ghurret çi ye yanî? Ebdun ew emet ya kole ye ya cariye ye kema seyetî ê were fîl cîrahî behsa cîrahe. Yanî fiyeta ebd ya cariyekî ye ne wisa? Wela yutasewweru en yerîse minha fî mes'eletina me'el ebil hurrî ğeyril canî îlla ummul ummî el hurretî. Nayê tesewirkirinê en yerîse mîna mîrasê bisîne ji ğurretê fî mes'eletina yanî ku ev seyîd Ev sebî çû yanî? Malekî wî hebe ev ya ew ke ya? Xwediyê sebiyê ye yanî. Yanî çimkî tirê Mewlayê Mu'tiq ew jî waris e ya. Ya di vê meselê de bavê mêrikê weleyse weleys wela yutesewwir en yelîse fî mes minha ji ğurretê fî meselîn tîna me'el ebîl hurrî digel bavê hur Ew bavê hurrê ku xeyril canî. Ku canî nîne û diya wî jî kole ye, ancax wîratê ji vî sebî bisîne nîne îlla ummul ummil hurretî. Ku diya dê hur be a ew mîrasê disîne, başka nasîne. Yanî bav distîne ji xwe û bi bavê re, bi bavê re diya diya wî ya. Dê jî cariye ew jî nasîne. Dê jî cariye ew jî nasîne. Ancax diya dê ku hur be distîne. Pîra wî, pîra wî ku hur be distîne. Xweş. Belê. Weme ew ji cariya ku utîqet bête azakirinê tehta reqîqîn ew min fîhî riqun. Yanî mêrik û jinik her du jî mêrik kole ye jinik cariye ye. Tamam. Û teq jinik hata azakirinê Seyîdê wê aza kir. Yanî? Di binê reqîqê de ye. Ew tehte men fîhî riqun. Ya hinkî kole ye hinkî ne kole ye. Yanî mube'ed e. Tamam. Wê gavê texeyyere jinik otomatîkmen bi kêfa xwe ye. Fî feshî nîkahî qeble duxûl ve ba'dehu. Duxûl pê çi çêbûbe çi çênebûbe jinik bi kêfa xwe ye bixwaze ê fesxa nîkaha xwe bike. Çimkî ew ke ne aza bîye. Çimkî aza bû. Lienna jinik. Teteayyeru bimen fî riqun. Yanî bi wê însankî ku tê re kolatî hebe di pîreka kolayî diye ew ê pê. Pê ew yanî pê kêm be eya yanî pê nuqsanî dikeve kê ya. Pê eybdarî dibe, pê eyb lekelemîş dibe yanî wa tu di jina awayî. Belê. Wel eslu fî zalike eslê viya ku jinik Mêrik jinik ku hur bibe û mêrik tê de ebdîtî hebe, jinik kare fesxa nîkaha xwe bike, koka viya ji ku tê ev. Enne berîrete utîqet. Berîre carîkî bûye. Berîre tata azakirinê. Fexeyyeraha Resûlullahî sallallahu aleyhi ve alîhi ve sahbîhi ve sellem Pêxember got bi kêfa xwe, yanî tu mêrê xwe tînî, mêrê te hilnaynî, tu jê xwe di fesxa nîkaha xwe dikî, idê xwe diqedînî, çi xwe mêrgekî nû dikî. Belê. Ve kane zewcuha, zewcê Berîre radiyallahu anha, ebd. Fextaret Berîre nefseha. Xwe seçmiş kir. Yanî got ez ew dibim, min bira min berde. Bira min berde nî, ez nîkaha xwe fesih dikim, me berde nî nekî. Erê. Nîkaha xwe fesih dikim. Erê ya. Rawahu Muslim an Seyyidetina Aişe radiyallahu teala anha. Emma men utiqet tehte hurrî. A mêrik bi hurkê jinika kole bi hurkê ve zewiciye û hate avakirinê. Belê. Fela xiyare leha. Belê. Mêrê wê kole be xiyar heye jê re. Mêrê wê kole nebe xiyar jê tune. Belê. Çima? Çima? Li enne ma hedese leha minel kemali muttasifin bihi zewcu. Yanî ev yanê ka ji koletiyê biya hur ê mêrik benê hur. Tabii. Tişkî li mêrik zê tişkî li mêrik zêde nekiriye. Na, tişkî vêya ji mêrik zêdetir nebiye. Tişkî li mêrik zêde yanî wî ji mêrik ne zêdetir. Ah. Welew utixa me'a. Her du mêrik û jinik her du bi hev re hatine azadkirinê. Tamam. Fela xiyare. Dîsa poşmanî tune jî diye. Belê. Wel azad, qewlê azad, qewlê Îmamê Şafiî radiyallahu anhu, ennehu ev eyl xiyare alel fewrî ser eceletî ye. Belê. Yanî ke xiyar el eybî fil ebdî fil bey'î. Mesela meriv malkî kirî eybdar be anîden tu çî vedigerînî vedigerînî venagerînî neka ve. Zeman derbas bibe tu sistayiyê te re bikî ew heqê te gayb dibe. Gayb dibe. Belê. Fil eybî ve xeyrî ke xiyar el eybî fil bey'î ve xeyrî bey'î. Wezanî alel fewrî dûr kiya qewlê didiya yemteddu middete terewî selasete eyyam. Dewam dike bi middê terewî düşüncekirinê. Ew terewî düşünce ye ne wisa? He? Min got düşünce ye yanî düşünmîş bûne. Düşüncekirinê ye düşünce bela ez bikim ji min re kar e, ez bikim ji min re zirar e, çawa ye, çawa ez pê ew dibim li gorî xwe wisa. Erê yanî cana me vê me vê poşmanî sê roj e. He wisa dibêje. We mebdeuha mebdeê midde min hînî elîmet bil itqî. Ji eybê ro wextê ku saeta ku eybê fehm kir û îtîbar e, îndî royê wî tên jimarê. Min hînî elîmet bil itqî we subûtil xiyarî. Elîmet bi subûtil xiyarî. Tamam. Fêm kir ku jê re poşmanî heye. Belkî mesela yek car wisa nizan be heqê wê ranabe. Erê ya. Yanî pîrekê, efwe, pîrek fehm dike ku vay kole ye. Yanî mêrê wê kole ye. Ana mêrik jinik hate azadkirinê. Tamam. Û mêrik kole ye. Tamam. Ji nikare vegere. Jê re xiyar, jê re xiyar Ama ji kînga ji hîna ku pê bihise û ku bizan be jî ku xiyar jê re heye. Hema ku nizan be heqê wê ranabe. Erê wisa. Wesalisu qewlê sisiya, Yemteddu ila en tusarrihe bi isqatihi ew temekkene minel wet'i tayi'en. Belê. Dewam dike poşmanî xiyara wê, ila en tusarrihe bi isqatihi heta ku bêje ez naxwazim isqat yanî heqê xwe saqit dikim. Heta ew nebêje, heta ew nebêje. Ew temekkene minel wet'i tayi'eten we ya xwe de destê meyî de kêfa xwe xwe berde. Ah, ev ya ji elametê ku demekî. Elametê rîdayê. Red rîdayê, tamam. Fe in qalet ba'de te'xîriha el fesxe murîdeten lehu, eger ku bibêje piştî ku te'xîra fesxê kir wexet îrada wê fesx heye, bê wele cehîltul itqe. Min nizanibû kes aza bûme. Suddiqet bi yemîn, em ê sonda wê qebûl bikin. În emkene cehluha. Eger ku nezaniya wê îmkanlî be. Çawa? Bi en kane el mu'tiqu ghaiben anha hîne el itqi. Wexta ku mêrik wê ê ku wê aza kiriye li balê nîn bûye, ghaîb bûye jê wexta azakirinê, ev ya jî pê nehesiye, dereng pê hesiye, wê gavê bike. Yanî mesela seyîdê wê, seyîdê wê li şerkî ew jî şerkî dibûye. A. Ew ne şerkî dinê ke eynî şehir da be jî xebera wê cê çênebû be çênebûye wila bûye. Ê dibe dibe belê. Bi en kana el-mu'tiqu ghaiben anha hîne el-'itq we illa eger ku ghaib nebe bi en kanet ma'ehu fî beytihi. Ewa re jinik carî li ba seyîdê ê ku wê azad dike di mala wê de be wê gavê bije efendim ez dizanim yan çi. Qebûl nabe. Mele. Ve yeb'udu xifa'ul itqi aleyha, xifa itqê li ser jinikê ku eynê malê de min dibêje ez nizanim pê nehesiya me ev ya yan çi. Mele. Wê gavê felmusaddiqu ezzewcu felmusaddaqu ezzewcu. Ê bi qewî gotinayê qebûl be mêr. Deqekî seyda deqekî. Kerem ke seyda. Belê. Felmusaddaqu ezzewcu. Belê. Wê gavê musaddaq mêr ke têk tesdîqay bê kirinê mêr. Rast. Fekeda în qale dîsa cehiltul xiyare bî ez jî gotinayê qebûl dibe di vir de jî qebûl dibe. Wela min nizanibû ku ez wexta ku ez azad bibim, ez hur bibim, bibim ez karim fesxa nîkaha xwe bikim. Min nizanibûye. Xiyar ji min re heye, vî heqê min nizanibû. Feyna wê gavê jinik tusaddaqu biyemîniha yo sondekê ji tefzika xwe xwe haydê mêrê xwe berdare mêrkî tu bike. Pê lazim. Cehiltul xiyare bîhî ey bil itqî feyne tusaddaqu biyemîniha. Tamam. Tamam. Fil azar. Çima? Lienne thubutel xiyarî bîhî, thubuta xiyarê bi itqê, xefîyun la ya'rifuhu, wê nizane illel xewas. Wê ku alim bo dizane, ne alim be çi zane. Tamam. Wesanî qewlê didiya yemne'u zalike. Hevî gotina ku efendim min nizanbiye tê mene kir. Mene. Ve yebtulu xiyaruha bitexîrî, xiyara wê bi texîrê betal dibe. Mene. Feqet tabî kî vî qewlan meqbûlê ewil da saxlam. Mene. Ve yebtulu xiyaruha bitexîrî, texîrê betal dibe. Piştî me got alel fewrîye. Heqê wê hemen ku piştî pê hisiya gere hemen ew bike yanî ya ê ya na. Mene. Ya herê ya na fesxa nîkaha xwe bike ê bike. Mene. Welew îddaet el-cehle bi enne el-xiyar alel fewrî. Ew jî nizanbiye. Dawa kir ku xiyar li ser fewrê ye em viya nizanbiye. Belê. Feqal el-Ubadî, Ubadî eva gote, În kanet qedîmetel ehdî bil îslamî, eger ku qedîmetul ehd be, yanî ji cûda, ji ewil de misliman bîye, tevî nava mislimanan de bîye, we xalatet ehlehu, û bi ehlê misliman de jî ewa wê heye, Tevlî wan bîye yanî bi wan re jiyana wê bi wan re dewam kiriye. Belê. Lem tu'ad nayê huzrê wê nayê qebûl. Nayê qebûl kirin. Belê. Ve în kanet hedîset el ehdî bî bi îslamê ew lem tuxalit ehlew ehlê îslamê re muxaletetê nekiriye feqewlan du qewl heye. Belê. Ve atleqa Apo el Xezalî Apo Xezalî mutleq ewa gotiye enneha la tu'zem. Eh rast. Nayê mecbûr kirin. Belê. Me nizonim. Seyda. Ve dibê kî ve atleqa el-Xezalî enneha la tu'zeru a îbarê xwe xwe bixweyne. Ve wechhuhu, wechê wî çima ev e? Bi ennel ghalibe enne men alime asle subutil xiyarî alime ennehu alel fewri ke xiyaril aybi. Ew waw lê heye, du waw lê derê. E, belê, belê. Ta min waw kiriye loma. وأطلق أبو الغزالي أنها لا تعذر ووجه حتى توجيه بأن الغالب أن من علم أصول ثبوت الخيار علم أنه على الفور كخيار العبد. بله. یەکێ کو زان بە حەقی خیارە ژێ را هەیە دزانە کو ئەو خیار ژی بە عەجەلەیە. خیار سەر عەجەلە. بله. سيدا أول حاجة سيد فصلي بس بله. بگێنێ إن شاء الله خودی me بگینێ. إن شاء الله. فصل الفسخ بالعتق لا يحتاج إلى المرافعة إلى الحاكم. بله. فسخ بعتقي احتياجية كم دعواي ببنا با حاكم برا حاكم حكم بك شرقتنا ناك. لأنه ثابت من النص والإجماع. بله. ثابت بالنص علماء وبإجماع علماء. بالنص حديثي؟ من نص حديثي بله. هي حديثة بريدة أبويا. بله بله بله. وإجماع علماء. إذا إجماع علماء حديثة بإجماع علماء نامك مخالفة بك. جرك ناقش خنا كل نص هذا إجماع جرك ناقش. لا لا إجماع جنك على مخالفة حديثة. بله بله بله. أين فسخت قبل وطئه؟ Dibe îlîşkî de fela mehr. Weleyse li seyyîdîha men'uha minel fesxî. Seyyîdê wî jî nikare men'ayê bike ji fesxê bê. Ne fesx neke filan nikare. Çikî ji xwe aza bîye. Li tedarruriha bi terkîhî, bi terka fesxê zirarê dibîne jinik. Bi terkîhî bi terka çi? Terka mehrê? Bi terka fesxê. Ha, bi terka fesxê, tamam. Lê belkî here ji xwe mêrgî da baştir bike, xweştir bike. Belê, belê. Ew ba'dehu, eger piştî wextê da be, bi ew ba'dehu, bi itqîn ba'dehu. Yanî belê, bi itq ew ba'dehu, bi itqîn ba'dehu. Yanî piştî ew kê ye? Piştî wet'ê ye? Yanî piştî îlîşkiyê hatiye azakirinê. Piştî îlîşkiyê jî hatiye azakirinê. Yanî îlîşkî çêbûye pê re hê hatiye azakirinê. Wecebel musemma. Mehrul musemma wacib e. Eva ku mehra ku jê re bellî kiriye belê. Musemma wacib e. Ew bi itqîn qeblehu. Bi en itq çêbûye di berî wetê de bi en lem te'lem bil itqî îlla ba'del wetî. Wê gavê femehru mislî mehr mislî lazim e lel musemma. Çima? Liteqeddumî sebebil fesxî alel wet'î. Belê. Sebebê fesxê ku etq e, ev ya muqeddemê li ser wet'ê ye, ê madem wisa yê muqeddem bîye û ev ya jî pênizam bîye, wê gavê wê çi der lazim be? Mehr mislî. Belê. Weqîle el musemma. Çima? Liteqerrurî, teqerrura musemmayê bil wet'î. Qebl el ilmî berî ku pê jin kizan. Ve ma wecebe min mehr el mislî ew el musemma fe li seyyîdî. Ha, ne ji pîrekê re ye. Ha, seyyîdê wî re. Neyê azad dibe ya. Ê ema Welaw etiqe. Ê azab ye ku azab bûbe ema ev mehr el misl mehr el musemma berî azakirinê ne ha. Ha? Yanî berî azakirinê ev mehr berî azakirinê xwe pê ve digire loma ji Seyîdê re ye ha. Tabî lê. Tamam. Welaw etiqa ba'duha. Belê. Hinkî wê hate etiqkirinê. Ew kutibet, wexta kîtabetê pê re hate kirinê. Ew etiqa abdun tehtehu emetun. Ebdekî hate azakirinê di binê wî de jî carî heye. Fela xiyare leha, xiyar ji kê re tune. Fela Û wela lehu ji mêkê re jî tune. Ha. Belê ji xwe her du jî, her du jî aza bûne, her du jî aza bûne û evêya jî ku nîvê wê aza bûbe nikare dawa dawa fesxê bike ha. Nîvê wê aza bûye. Çira? Lienne mu'temede hazel xiyar el xeberu, hedîs e. Weleyse şey'un mine suweril mezkûretî fî ma'na sûretîhî. Ti sûretekî ku hatiye zikirkirinê a ana me di vir de got, Lew kutîbet, eqda kîtabetê, ew utîqa ebdun tehtehu emetun, ebd hatiye adakirinê di binê wî de cariyê heye, fela xiyare leha xiyar cariyê re tune, wela lehu ji ebdê re jî tune, Çima? Lienne mu'temede hada el-xiyarî el-hedîs bû ku jinik hatibû azakirinê. Ev azakirin bû mukatebet û ku zilamê bê azakirinê ew kole bimîne nîn bû. Yanê ez olan. Yanê ku pîrek were azakirin kare nîkaha xwe fesix bike ku ebd were azakirin û cariyekî li balê be ev ya hedîs di heqê wî de tune ha. Bîne egek eqda kîtabetê jî bê re bê kirinê Bi eqda kîtabetê yanî nikare Eqda kîtabetê jî yanî ti tişkî tesbît tune ku xiyar jê re heq tê heqkirin ya jî nîvê wî. Yanî mêrik vegere kare vegere. Tune tişkî wisa. Tişkî wisa. Hedîs heqî wî de tune. Erê ya. Çima lîbeqa neqsî neqs ji ser jinikê dimîne fîl ûla wexta ku kutîbet be. Na na. Fîl ûla welew utiqa ba'duha bû lu. Welew utiqa ba'duha. Welew utiqa ba'duha. Li beqa'i neqsî ez û efwen efwen li beqa'i neqsî fîl ûla yanî hê nîvê wê hê nîvê wê cariye dimîne. Tam niqsweyn te dimîne. Û we saniyetî. Eva eva ku kutîbet be jî ew jî ser nîvê wê cariye hê dimîne. Hê çimkî ew ew koletiya wê neqediye hê eqda kîtabetê pê re hatiye kirin. Weliennehu mêrik la yu'ayyeru bi îstîxrac La yute'ayyeru, la yute'ayyeru. La yute'ayyeru ye. Em tu newsan nayê. La yu'ayyeru. Mêrik ku kole be, aza bû binî wî de carî ca hebe, a siya, mesela siye. Ew ya nêka ku pîreka wî cariye be, bi wî ya nêka nayê eybdar kirin. Belê, belê. Yo mesela Ve yumkinuha et-texellusu bit-telaqi, kare berd. Yanî mesela ana însanê hur bi cariyekî re durist bû ku bizewce. Ê demekî jê re nabe kêmasî ha. Yanî ew ew hur e, ew hur e û pîreka wî cariyê ye viya nabe kêmasî. Ji qewlî te va kare xwe jê filtîne wê berde. Ah. Belê. Tamam. Esabekumullahu xeyrên kesîra. Emanetê Xuda bi xatirê we.